Yeah, dem say I get 10 minutes to perform. Bruno fly me from Lagos, come give me 10 minutes for Abuja. If I comot here, call me bastard. I dey hotel, una no gree me sleep. We need you at the hall. We need you at the hall. I don come here since. Dem carry me dey trek. I no even know say Transcorp big like this o. Normally, if I just come, I go just go the hall wey I come. I don go house. Nowhere wey I never enter today. Na when I enter the toilet for this place, now I know say no be everybody wey enter toilet dey go piss. Some dey go check how much their money remain. As I dey enter the toilet, wetin I dey hear from outside na. How long will I continue living like this? Salary that I collected today, 300,000 is remaining 85. What will I tell my wife when I get home? From outside, another person dey shout, "You get 85, you see dey talk." Abeg, come and check whether I get transport to go. Ladies and gentlemen, my jokes can be anyhow. I talk anyhow for a living. My name is Ifeanyi Chukwu, but they call me Abariye.com. I'm a comedian. I talk anyhow for a living. You understand? Life na brain, brain, no kill yourself. But please, men that are here, I came with advice for you. Woman leave Bill Gates. Leave am. When he be richest man in the world, leave am. You wey dem dey pay salary, dey find who go love you for who you are. Shebi see say you dey get mental problem small small. Because I no know who you be. Dem leave Bill Gates, dem leave Jeff Bezos. This men wan dey tell you their money long o. I dey tell people, women don't know what they want. Women don't know. Anything wey woman tell you say you want, na the opposite. That's why woman go comot from her house, come your house, you go touch am. You go say, "Why didn't you tell me this was why you invited me?" Wetin make you come house if no be God wan punish you? Yeah, be like where dem dey do house fellowship. You no know wetin make me invite you, and you shave when you dey come, you shave come. Men that are here, listen to me. Any woman wey find you come, if una do anything, she don already know say una go do before she comot for her house. She just wan make you give her reason why una later do. That's how women are. Because when una don finish, she go come dey interview you. Shebi you have gotten what you wanted. I say, "Okay, na now you know say I want her before also. So what are we now?" I say, "We are Nigerians now. Wetin me and you do before?" I say, "Bring this kind useless question." They go dey, that's why if man finish, man go run sleep to avoid question. Married men that are here, no matter how your wife take vex you for night, chop before you sleep o, no reject food. God no go give una wife like my mama. Mama, my papa reject food one night. You no know the kind person wey he marry. As my papa use vex like that, na him my mama carry the food come dish give us wey dey eat. Mama carry the pot, lick the stew. 2 a.m., hunger wake my papa. Now my papa wake up. My mama dey awake. Now my papa enter kitchen. My mama dey look am. My papa begin behave like rat. All the pot dey do kuru, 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 kuru. My mama dey do like this. Now my papa come wake me up. Where that food wey una mama keep from? I say, "Why you say you no wan eat? Mommy share am give us." He say, "You eat." If no be say my mama dey house, dem for bury me. I think either 2001 or 2002. No reject food o. Women get mind o. Men that are here, listen to me. If woman wan make you progress, you progress o. If woman no wan make you progress, if you like, make TB Joshua be your five and six, Baba, nothing for you. Women are so powerful to the point wey be say even Jesus dey avoid them. Jesus no marry when he come. God no get wife. Devil no get wife. You wey be ordinary human being, small 2 million go enter your hand, you go carry palm wine. Mumu, we saw an antelope inside this compound. Only you dey shout. Jesus no see antelope when he come this world. Baba, women dey fear women. Women dey run for each other. I don ask my neighbor for Lagos before. I say, "You no go una village meeting today?" He say, "Abeg o, I no get strength for women wahala." I say, "Woman dey run for women because say we wey be men, make we die put." I say, "Man, don't kill yourself. When you are dealing with a woman, do your best and leave the rest." No, Baba, this talk dey touch you. I don't know what you dey think. But it's an advice. Don't kill yourself. Because you know say na man dey first die, whether you like am or not. Na very few marriages the woman dey first die. Na men dey first die. And some women, if you no gree die quick, they go fast track am make you die. Because e get wetin woman go do, you go know say she wan make you die. You and woman dey house from morning till night, she no follow you discuss. As you lie down say you wan sleep. Stand up, e get wetin I wan make me and you talk. E wan tell you wetin go make sleep comot for your eye, make you think till you die. And you know say when me, I be Igbo boy. For Anambra where I from come, if Igbo men dey die, the Igbo men wey get money, dem dey die around June, July, August. Yeah, so the burial go be November, December. Dem no dey like stress their family. Dem wan make everybody come back for the burial. Poor men wey no get money go wait. Make people wey come back for Christmas dey go back Lagos. They go come die January 19. So people no dey cry say you die. People dey cry say, "What kind of rubbish is this now?" Say, "Me, I just came back from the village 2 weeks ago." He say, "Every time I come back from village, I go go back again." That's why big man and poor man burial no dey be the same thing. But if you see where big man wife dey cry, to die go hungry you. See where they dey bury the husband. The woman go wear Louis Vuitton jean, wear Gucci shirt, carry like two bouncers, wear eyeglass, see cry, see cry. "Baby, I love you, but God loves you more. But I want to promise you something today. Nothing will happen to your houses if you say true. Your children will go to the best school." They go carry her comot. Property dey. You don see where poor man wife dey cry? You no dey cry say the husband die. You dey cry for the problem wey he leave before he die. Hey! Who go pay the children school fees? Who go pay the children school fees? Wetin I wan tell landlord? No be your death dey pain am. If to say you do those things before you die, you no cry o. As a man, you just need to have money. Even if you no get reason, just get money. Reason go come later. Get money o. Na people wey get money dey carry runs girls. Who no get money too much dey carry prostitute. Na people wey no get at all dey carry ashawo. No be the same thing. Runs girl dey follow you go house. Dem fit dey 1 week, 2 weeks, 1 month. Anywhere wey your money finish, they go leave you run go meet another person. That's why they call them runs girl. They no dey stay one place. They run up and down. And then they go, they dey carry polo as souvenir. Prostitute, those one dey follow you go house or hotel. In the morning to 6. "Oga, abeg, come give me my money. I don dey go." If you like me before o'clock, una enter there, nothing concern you. That's prostitute. Ashawo no dey follow you go anywhere. Na you dey go with them. Those people too get pride. As you dey approach them, when you go, "Yeah, na customer come, I go do you." Una see say no be only me dey go. Person wey say he go do you well, na when you follow am enter inside, you go know say ashawo be like restaurant. You know say for restaurant, they go write "Food is ready" till you enter inside. They go tell you say beans never done. Na so ashawo be. Ashawo quarter, how you go take know say na ashawo quarter you enter? Their door no dey good. You carry am up before you lock am. Then they no dey get white light, never. Na blue, red, green, all these kind dangerous light. Then they go come get one small standing fan so that heat no go kill una too. Person wey say he go do you well go come sit down, dey send you message. Go put your cloth for that name when they happen. Matured man wey dey shout, "No woman can control me," na run you go take go hang cloth for me. As you dey come back, I say, "Oh, say you wan wear trouser for? Comot trouser now." For Lagos, no be every area dem dey hang trouser. E get area wey dem dey call Mushin for Lagos. I no know say for that area, if you wan do, you comot your trouser, fold am, hold am for armpit. I go carry trouser hang. I think say na me dey there. I no know say na one boy dey there do like this. And so I carry my trouser hang for my fellow man hand. I dey where I dey. I say my trouser dey move. I say maybe the fan dey touch am. I know say if you go ashawo quarter, money wey you pay dey determine the service wey you get. Ashawo be like DSTV subscription. You get wetin you go pay for DSTV, na only cartoon you go dey watch. You get wetin you go pay, cartoon and film. Cartoon and film, song, ball, you know. Na so e be. For ashawo quarter, that time when I still dey go, when I was still in the world. Now I no dey carry ashawo again. Now I deal with prostitute. Now I don upgrade. Now, if that time, if you pay one five, dem no dey comot cloth o. Dem go just comot pants, carry skirt up small. You go just enter. You no even know where you dey enter, but you go enter. If you pay two five, dem go comot pants, comot skirt, leave top. If you pay three five, dem go comot everything, leave bra. From four five, 5,000 that time, dem go come comot everything. So if una feel say no be only me know wetin I dey talk. So if you pay one five wey dem no comot cloth, you come go touch breast. The slap wey your mama no give you when you dey grow up. Ashawo don slap you before? If ashawo slap you, you no fit shout. Because if you shout, crowd come. Wetin you wan tell dem say happen? So now, na so I dey carry before. One of my guy come tell me for Lagos say, "Ah, Abare, if you carry, how much you dey pay now?" I say, "If I carry now, it depends on the girl wey I carry and the area. Some 10, some 15, some 20." Now he tell me say you go pay for room, still pay girl. I say, "Wetin make I dey do before?" He say, "Make I pay for only room. Make I make sure say the room get mirror. Make I just around 2, once I don finish, make I just naked. Around 2 a.m., make I naked, waka dey go the room. Zute, habata, zume, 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 ushushu. Great ushushu. This is your sacrifice. When should I kill her? By 4. No, I will kill her by 6, great one. Thank you, great ushushu." Say before I go turn back, the girl don run. I try am, e work. Try am again, e work. But e do am every weekend. All the girls for my area come know me. Once I dey pass, "Ah, ushushu, ushushu, ushushu." Na Lagos we dey, we come dey do the thing. One day, na im the soccer get show for Benin, the soccer carry us go. So, and na morning flight. That's why I no dey like use flight travel. 'Cause if you use flight travel, once you reach there in the morning, small time you don forget say you travel. As we land for Benin, fia, we don enter hotel room, we don rest. After the show for night, now I say, "Make I do as usual." I don forget where I dey. Now I carry girl. 2 a.m., I waka dey go mirror. Zute, abata, zume, zule, zume, zule, ushushu. Great ushushu. This is a sacrifice. When should I kill her? By 4. No, I will kill her by 6, great one. As I turn back, the girl still dey there. And she dey awake, she dey hear wetin I dey talk. She just dey chew gum. Me, I no even look her face. I come dey do like occultic person. Just small, man. Just go lie down for bed. As I lie down for bed, na the girl sit up. Wetin I hear na? Na wow. Nothing wey person no see for the Benin. Small time the girl come dey comot her cloth. I think say she just wan mock me. I no know say that song wey I dey sing, na the coven wey the girl dey go go be that. I no even know say I no dey sing am well. Dem dey dance, no be waka dem dey waka, na dance dem dey dance. When the girl comot cloth finish, begin go mirror. Sute apata dile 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 ututu. For where I lie down, you know. And the girl go, when I know say problem go dey, me I dey shout, "Great Oshoosho." The girl do, "Great." The great don dey long. And the girl just say, "Ah, so, so." Now you hear, pew. Fear no gree me look. I begin sweat inside AC. I just dey cry say, "God, abeg, if I fit escape this one." Wetin I come dey hear now? Dem come dey discuss. E be like say e just come Benin new. I no sure say e from here. E for know me. Why make I kill am? By 4. 4 too far. I wan kill am now. For where like that, na me dey shout, "Uzuchu, excuse me." All right, ladies and gentlemen, my name is Abari.com, and I'm here for Funny Bruno. I want to say a very big shout out to Bruno. He had a fantastic show. This is one of the best comedy shows I've been to in this Abuja. Big shout out to him. Nice concept, nice comedians, nice lineup. Everything go well. Hopefully, the next one will be better than this one. Bruno, I love you. Keep it up, keep it up, keep it up, bro.